Panali chinkulirano pakati pa Bingu wa Mutharika komanso Lucius Banda. Mu vidiyoyi ndifuna ndifotokoze nyimbo zina zimene Lucius Banda anayimba zonyoza Bingu wa Mutharika. Dzina langa ndine Sam Mavita, bwanji tikhale limodzi. Kuti nkhaniyi muimvesese bwino kwambiri, mulole ndikupasireni mbiri yochepa kwambiri ya Bingu wa Mutharika. Mu chaka cha 1964 Bingu anapita ku India ku maphunziro. Iyeyu malipoti amaonesa kuti anatumizidwa ndi Hastings Kamuzu Banda, koma malipoti a BBC amayankhula kuti mkuluyu ankathawa Kamuzu Banda limodzi ndi azinzake opitilira 30. Anasintha dzina lake pa nthawi imene anali ku India kuchokera ku Brightson Webster Ryson Thom kupita ku Bingu wa Mutharika. Nthawi imeneyo ndikuti ali ku India. Ndipo Bingu wa Mutharika anakhala kunja kwa zaka zokwana 25. Mu nthawi imene demokalase inayamba kununkhira ku Malawi kuti kukhonza kukhala demokalase, Bingu anabwera. Nthawi imene ndikuti patadusa zaka zokwana 25. Ndipo mwamuna ameneyi mchaka cha 1997 adapanga chipani chake chimene ankachitchula kuti UP kukonzekera masankho amene amayenereka kuchitika mchaka cha 1999. Ndipo mchaka cha 1999 dziko la Malawi linasankha Bakili Muluzi kuti apitirire pa second term. Izi zinapangisano kuti obvious UP analephera, like Mutharika analephera masankho ake. Mutharika analephera masankho ake ndipo kulephera kwake kwakuti anapeza maperesenti ochepa kwambiri. Bingu anakumana ndi Bakili ndipo Bakili anamsankha mlowa m'malo wa mtsogoleri wa dziko amene azapikisane nawo pa zisankho za 2004, ndipo iyeyo ankapikisana ndi John Tembo, Brown Mpinganjira komanso Gwanda Chakwamba. Ndipo mchaka cha 2004 dziko la Malawi lidavotera Bingu wa Mutharika kuzera ku chipani chake chimene iyeyo anayimirira cha UDF. Zonsezi zinachitika chifukwa chakuti Bingu anavoteredwa kuchokera ku UDF. Pa nthawi imene anali president anadana ndi anthu ena ku UDF ndipo iyeyo anaphwanya mgwirizano umene anthu anagwirizana behind the closed door, zimene ife sitingasimikize pano kuti anthu anasemphana zichani, koma malipoti amaonesa kuti anapasidwa list ya zinthu zokuti azisatira ndipo iyeyo anayankhula mawu akuti wapakaliyala saimba belu, ndipo mgwirizano unali gwedegwede ku chipani chimenechi. Ndipo Bingu anayambisa chipani chake mchaka cha 2005. Ndikukhulupirira kuti ndakupasirani mbiri yabwino kwambiri ya Bingu kuchokera mu nthawi imene anali ku UDF kufikira mu nthawi imene anatuluka ku UDF. Koma pamene anali ku UDF mu zaka za ma 2003 komanso 2004, Soldier Lucius Banda anayimba nyimbo ziwiri zochemerera Bingu. Imodzi mwa iyo nyimbo imene inatchuka kwambiri ndija amati Yero. Tizayendabe ndi a Bingu waliwali. Iyeyu anachemerera UDF, anachemerera Bingu, anachemerera atcheya, koma chifukwa chakuti amene anali pasogolo mu nthawi imene kuti aima anali Bingu, anachemerera Bingu chifukwa chakuti Bingu anali wa UDF. Mu nthawi imene Bingu anatuluka mchipani cha UDF, mmodzi mwa anthu amene zinamuwawa kwambiri anali Lucius Banda, ndipo anali mgulu la anthu ofuna kuti Bingu achitidwe impeach, like achosedwe pa mpando chifukwa chakuti waphwanya malamulo. Munthu anavoteredwa ku chipani cha UDF, chipani chichewa chituluka, amayenekanso kuti mpando ausiye ku UDF komweko, komano no, UDF anatuluka, chinali chipani, anthu anavotera Bingu as munthu komanso through chipani. Zinali zinthu zovuta, koma mmodzi mwa anthu amene anali pasogolo ku parliament kukuwakuwa, mmodzi mwa anthu amene anali busy kuchita campaign anthu kuti Bingu achitidwe impeach, anali mkulu ameneyo Soldier Lucius Banda. Koma mmadziwa boma lili ngati machine. Lucius Banda anamangidwa ndipo anakakhala ku ndende kwa miyezi ingapo ndithu yopitirira 5. Mu nthawi imene anangotuluka kumene ku ndende, mkuluyu anayimba nyimbo imene amati "Mwana Wanga John Mvetsera". Mwana wanga John mvetsetsa, mwana wanga woyamba ndi Yeah, nyimboyi anayimba kufuna kufotokoza zinthu zimene anakumana nazo ku ndende, kufuna kumuuza mwana wake kuti usaope munthu, kufuna kuuza anthu kuti ineyo sindizaopa munthu wina aliyense. Ndipo mu nyimboyi munali mawu akuti, "Ndakulakwira chiyani, fuko langa lokondedwa? Ndinakomesera mbiri yako iwe, lero ukundimanga unyolo m'manja mpaka kukandiponya mundende. Komatu siku likubwera uzasowa anthu." Main point ya nyimbo inali yakuti usiku lina likubwera uzasowa anthu ndipo uzafuna anthu. Pa nthawi imene anatuluka kuti basi ma charges ake atha, china chilichonse bwinobwino, ndi mfuluso pano, zikuoneka ngati kuti zomangidwazi zikhoza kupitirirapo, Soja Lucius Banda anayimba nyimbo ina imene amati "Farao". Anayankhula kuti, "Kodi mukufuna muzaonere chiyani kuti Yesu ali nane?" Yeah, ndi anayimba, anayankhula mawu kuti, "Kumuuza tipita Farao anauma mtima, miliri ingapo, komabe Farao still more anakakamira. Ati certificate ndi ya fake, galimoto msonkho sudula, masherifi kutumiza izi, apanga izi, apanga izi, koma ngakhale adani anga angakhale ambirimbiri, maka chizimba changa ndiye Yesu." Nyimboyi ankayimba ngati victory yofuna kuonesano kuti Yesu Khristu wampambanisa kwa adani ake onse, adani ake ndikuphatikizapo Bingu wa Mutharika. Leave my daughter alone. I just can't do that. What? I need her. Ndimamkonda. No matter what you say, I love him. No matter what you do, he's mine. Bingu ali ndi ana ake, alright, ali nditi asikana tingapo. Mu nthawi imene Bingu anali pa mpando, pankamveka kuti mmodzi mwa oyimba aku Malawi, let me not mention the name, mmodzi mwa oyimba aku Malawi amene mayi ake anali mboma mu nthawi imeneyoyo, ndikhulupirira kuti mwandziwa, yeah, amene uja zinkamveka kuti ankachita date mwana wa Bingu, ankayendera limodzi, like anali very close. And Bingu malipoti anawamveka kuti sanakondwere nazo and anamuwuzano kuti sindikufuna kuti pakhale china chilichonse apart from kucheza kumene mukuchezako, sindikufuna kuti pakhalenso ubale wina uliwonse pakati pa iweyo ndi ameneyo. Ndipo Lucius Banda as soja oyimirira amphawi, oyimirira anthu amene sangayankhule kwambiri, anayimba nyimbo imene amati "Chamwini". Mu nyimboyi anayankhula mwachidziwikire kuti kachinyawu kako kaja ndisazakaonenso ine pano, apo b kakuputana ndi mkango. Anayankhula mawu akuti chamwini sakulira mtima. Anayankhula mawu amene anthu ambiri amakhulupirira kuti Bingu anayankhula mukugwiritsa ntchito nyimbo imene amati "Chamwini". Wow, adawa ali very creative. Idafikapo nthawi imene mukukumbukira inu kuti Bingu anakwatira ali mu ofesi, ndipo anthu ambiri amakhulupirira kuti Soja Lucius Banda anayimba nyimbo imene amati "Ndisiyireni Kanga". Anayankhula mawu akuti musakhale ngati Mfumu Davide, anali ndi nkhosa zambirimbiri, koma kubwera mlendo kupanda chifundo kukapha kankhosa kamphawiyo. Ife timadyera ya okala yomwe, inu mabwera mwazamangapo golosali. Anayankha kuti muli ndi chuma chambirimbiri ndi mkazi wina aliyense amasirira, even atakhala mkazi wachitatu olo chilichonse azizipangira payekha, koma azingotchedwa mkazi wanu. Nyimboyi anthu ambiri amakhulupirira kuti unali uthenga opita kwa, sindikufuna kugwa m'mavuto ndisumiridwe kapena mwakuti mwakuti, but still more guys, ngati mungakhale ndi suggestion iliyonse chifukwa chani mkulu ameneyi anayankhula mawu amenewa mu nyimbo ya nyimbo imene amati "Ndisiyireni Kanga", ngati muli ndi suggestion iliyonse guys, please tiloleni tidziwe namo ka comment section below. Ndikhala ndikumachita go through ma comments, timve kuti amene wachita suggest molondola ndi ndani. Mu nthawi imene Bingu zinthu zinkamuvuta mu second term, Soldier Lucius Banda anali naye, ndipo iyeyu anayimba nyimbo imene amati, "If you do not want to be criticized, be nothing, do nothing and say nothing." Zusiyana Nthawi pali. zambiri Kundende ndi nyimbo kuja iyi kuno. Nyimbo iyi inahita kwambiri, anthu ambiri anayikonda chifukwa zinali zakuti anayankhula chilungamo chokhachokha, anayankhula mawu amene anthu ambiri amalephera kuti ayankhule kuti amvedwe. Koma Soldier Lucius Banda anayiponya patali ndi kugwiritsa ntchito mphamvu zake, ndi kugwiritsa ntchito kuthekera kumene ali nako kuti uthenga ukafikire kwa anthu oyenera. Ndipo nyimboyi inatuluka mofanana ndi nyimbo imene amayimba yakuti "Tikamalira". Nyimboyi anafotokoza zakuti, komatu ngakhale kuti inuyo mwachita zinthu zambiri zabwino zimene tikhoza kukutamandani even zuwa lonse kulowa, komanotu zabwino zanu zija zayamba kufufutidwa. Inuyo abwana mukuyeneka kuti muchite fix zinthu zanu. Tikamalira musamakwiye, inuyo muzingomva uthengawo basi. Tikamayimba sikuti kapena muziti manga, tingofuna kuti inuyo mumve uthenga. Kodi guys, mukuganiza ngati mmene ndikuganizira ine? Okay, kupatula kuti mkuluyu anali ndi personal issues pakati pa iyeyo ndi Bingu wa Mutharika, koma pali chinthu chimodzi chimene sitingachikaniretu, ndi chakuti Lucius Banda ndi munthu olimba mtima amene amalola kuyankhulapo choyipa chikamachitika, amene salola kugulidwa ndi ndalama kapena kukopedwa ndi ndalama ina iliyonse. Pali chinthu chimodzi chimene tonse tingathe kuyimapo, chakuti Lucius Banda anatilankhulira tonse Amalawi mu nthawi imene tinkafuna munthu kuti atiyankhulire. Lucius Banda anayima pa chilungamo kwa nthawi yayitali. Lucius Banda anakhala freedom fighter, anayankhula mu nthawi imene palibenso aliyense amene akanakwanisa kuyankhula. Nthawi ina yake ngati muzafune kuona hero, musazayase TV kuti muone ma hero aku America. Tazangopitani pa Facebook, mukachite search Lucius Chiko Banda. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Ngati video imwe ikonda, please guys, paseni like. Have you forgiven the late Bingu? Definitely. I did forgive Bingu and whosoever took a hand in the whole thing and moved on with life. Pangani comment please guys, komanso chitani subscribe. Is Sam Mavita. Video imwe ikonda motere, guys, please taoneraninso ni mbiri ya Lucius Banda imene ili muka video aka. Koma ngati video imene palibepo, just give it a time, video yamba kuoneka. Koma panopa onani video ina. Is Sam Mavita guys, until next time, bye.